Wan du eene Reft too väl Wint nenn deist, dan äwa däm woat et nich mea uthoolen un daut woat oppdäwren. Un krakjt soo sent wie Menschen, eenmol de Dinja, waut wie bloos bennen hoolen doonen. Wie sajen, wie woaren kjeenem daut sajen, wie woaren daut fa ons selfst hoolen, soo aus ekj mie feelen doo, soo schwierich aus mie de Oabeit sitt, aul de schwoare Dinja, waut ekj derchgonen doo enne Ehe, ooda mank de Famielje, de Dinja, waut ekj beläwen doo mank miene Frind, aul dise Jefeela, waut ekj bloos bennen loten. Un dan ea ooda lota, dan däwat daut opp. Un de Persoon, waut daut eenmol daut schlajchtste kjrieen doonen, sent de Persoon, waut daut dichtste bie sent en eenem sien Läwen. Veleicht dien Ehepartner, veleicht diene Frind, veleicht diene Kjinja. Un daut es soo wichtich, daut wie dise Jefeela nich loten bloos oppbuen un oppbuen en eenem sien Läwen. Un soo ekj well die Moot toospräakjen, wie sent en onse 21 Doag von Fausten un Bäden bennen. Un soo eent von de Dinja, waut ekj die well Moot toospräakjen, es, schedd die no Gott. Aules, waut du feelen deist, Gott moakt de Jefeela, waut du feelen deist. Un soo hee es bekjemmat om woo die daut jeit. De Dinja, waut die scheen gonen doonen. De Dinja, waut die schwierich loten doonen, veleicht bie de Oabeit, ooda mank de Famielje, ooda mank de Frind. Gott es bekjemmat, woo du die feelen deist. Un daut es een Wajch, woo wie kjennen de Wint rutloten von ons Läwen enne Städ, daut woat ons oppdäwren. Un soo ekj well die bloos Moot toospräakjen met daut. Aum Wajch hia han no de Oabeit vondoag zemorjes, ekj deed krakjt daut. Ekj wia bloos eene Tiet von Jebäd ver Gott. Un ekj säd, dit sent aul de Dinja, waut mie äwa de näakjste poa Wäakj schwierich loten doonen. Veleicht bie de Oabeit, veleicht Dinja, waut doa oppkomen doonen un ekj feel soo, ekj hab nich jenuach Tiet. Aule veschiedne Dinja, waut mie schwierich leeten. Aule veschiedne Dinja, wua ekj mie tofräd, daut ekj schedd mie rut no Gott. Un daut es een Wajch, woo wie kjennen daut Wint rut onse Reft rutloten. Un enne Städ daut bloos hia oppsaumlen deit un ons oppdäwren deit. Un dan daut de Menschen daut dichtste bie eenem daut dan daut oajchste kjrieen. Dan soo ekj well die Moot toospräakjen. Näm Poat aun dise 21 Doag von Fausten un Bäden. Buu dien Gloowen opp fausten Grunt. Wua wie de Bibel studieren un wua wie onse Jemeenschoft stoakjen met Jesus. Un soo ekj well die bloos Moot toospräakjen met disem Wuat. Wan du dit Video hast jejlikjt, dan well ekj liken oppdrekjen opp Facebook, subscriben oppdrekjen opp YouTube, schekj dit Video rom no diene Frind un Famielje, un wie seenen ons näakjste Wäakj.